A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Tov zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fuqv Orn. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei fai oc? Yie yiem longx nyei oc. Yie yaac maaih baengh orn nyei, yaac fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ganh tengx yietc zungv dauh dauh, yaac bun dauh dauh maaih baengh orn nyei, bun dauh dauh yiem longx nyei oc. Mv gunv zoux haaix nyungc gong, yiem haaix oc, yaac tov Ziouv ganh caux dongh yiem, bun mbuo Giduc mienh, bun mbuo maaih baengh orn, maaih njien-youh oc. Se gorngv mbuo muangx Ging-Sou camv, bun Ging-Sou zaangh jienv yiem mbuo nyei maengc camv, yaac bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn, maaih Tin-Hungh nyei njien-youh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux 1 Bide 1 zaang 6 taux 11 yiemc. Ih hnoi mbuo aengx mangc nzuonx deix yiem naaiv 6 yiemc borqv jienv mingh. 6 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix, siouc camv-nyungc kouv naanc, nzauh camv baav. Mienh muoz aac, Giduc mienh oix siouc kouv, mv baac corc sienx wuonv nyei. Naaiv bun ninh mbuo maaih orn-lorqc. Mbuo haih hnangv naaiv se weic mbuo nyei Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei gong. Se weic Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, cingx weic mbuo zoux nyei gong, bun mbuo siang-zoix yungz daaih, bun mbuo duqv siang-nyungc zeiv, bun mbuo maaih ziangh jienv nyei maaih lamh hnamv dorngx. Yietc zungv mbuo duqv daaih nyei se weic Giduc, weic mbuo yiem ziepc nzaangc jaax daic. Nqa'haav laai Tin-Hungh yaac liouh jienv mbuo oix duqv nyei buonc, yiem wuov tin-dorngh zuov jienv mbuo. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Weic haaix nyungc nyei orn-lorqc? Se nyungc baav longx nyei sic fai? Maiv zeiz oc. Se zuqc seix, siouc camv-nyungc kouv naanc, nzauh. Orn-lorqc naaiv joux waac caux zuqc seix, siouc kouv naaiv se doix-ngaanc haic nyei leiz. Weic haaix diuc Bide gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei maengc cingx oix zuqc buangh zuqc seix caux kouv naanc? Ging-Sou gorngv camv baav, buangh seix hnyouv nyei sic se maiv lauh yietc deix. Se gorngv dorh daaih beiv taux mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo ih jaax hnoi naaiv baamh mienh kungx hnamv taux ih zanc yiem naaiv baamh gen nyei maengc gauh camv jiex. Hnamv baamh gen nyei ga'naaiv caux samx mangc mienh nyei eix leiz wuov nyungc za'eix yiem jiu-baang camv jiex ndaangc. Mv baac ninh mbuo njaaux gorngv, mbuo oix zuqc ceix ganh nyei maengc caux mbuo nyei eix leiz longx jienv faaux taux dunh yunh daaih. Se gorngv mbuo buangh sic nor, naaiv bun cing mbuo Giduc mienh sienx nyei m'nziex maiv horpc aqv. Mienh muoz aac, ninh nyei eix leiz maiv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo maiv horpc zuqc hnamv taux ganh fai mangc ganh nyei nza'hmien hnangv. Mbuo horpc zuqc mangc mingh mbuo nyei hlo haic wuov dauh Ziouv, caux mbuo horpc zuqc jangx jienv dongh Tin-Hungh weic mbuo mbenc jienv bun mbuo duqv nyei zingh nyeic. Mbuo oix zuqc guangc maiv longc baamh mienh nyei aapv eix, goiv zuqc zuiz hoic jienv mbuo nyei fiem-fingx. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih tengx yaac goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx. Tin-Hungh ganh haih tengx mbuo Giduc mienh nyei sienx fim hlo benx domh mienh daaih. Tin-Hungh longc ziex nyungc kouv naanc caux seix hnyouv nyei sic ceix mbuo nyei sienx fim hiaangx henv daaih. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu ganh mbuox mbuo maiv dungx tuix bouc. Ziouv Giduc mbuox mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zungv oix zuqc buangh zeqc naanc. Yiem wuov Hipv^lu Sou mbuo duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh longc mbuo buangh seix hnyouv nyei sic caux kouv naanc weic seix mbuo nyei sienx fim. Yaagorpc Sou yaac fiev jienv, dongh mbuo buangh nyei seix hnyouv nyei sic se yiem Tin-Hungh daaih. Baulo yaac yietc dauh gong-zoh fiev gorngv camv haic taux diev kouv nyei jauv. Bide yaac fih hnangv nyei fiev gorngv taux kouv naanc. Mienh muoz aac, yie ganh yaac hiuv nyei. Se gorngv mbuo hnangv naaiv njaaux gorngv, Tin-Hungh bun mbuo buangh kouv naanc se weic oix tengx mbuo nyei sienx fim hlo benx hnangv domh mienh daaih. Naaiv nyungc za'eix mbuo sienx nyei mienh maiv nangc oix muangx fai maiv nangc a'hneiv zipv hnangv naaiv njaaux nyei waac. Sienx nyei mienh gauh oix duqv orn hnyouv nyei waac, oix haiz gorngv Tin-Hungh funx mbuo ndongc haaix longc jienv nyei mienh, yaac oix muangx mbuo haih maaih hatc maaz, haih zoux duqv ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Oix haiz wuov nyungc njaaux nyei waac hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo nyei maengc maiv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, goiv yienc mbuo nyei maengc nor, mbuo za'gengh yietc deix yaac maiv maaih jaax-zinh aqv. Mbuo baamh mienh yaac maiv maaih haaix nyungc puix duqv bun Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh ganh maaih nzoih nyungc-nyungc oix ceix bun mbuo. Mbuo za'gengh oix zuqc jangx jienv mbuo buangh nyei kouv naanc se benx dangh baav, benx caamx baav hnangv, maiv zeiz yietc liuz fai yietc seix buangh. Hnangv Baulo yaac gorngv taux yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to da'nyeic zaang 17 taux 18 yiemc gorngv, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc, weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic aac, naaiv benx yietc yiemc Ging-Sou dongh za'gengh longx haic nyei yaac orn taux mbuo sienx Giduc nyei mienh, dongh mbuo baamh mienh funx daaih maaih jaax-zinh haic nyei ga'naaiv. Se gorngv beiv taux dongh mbuo oix duqv nyei yietc liuz nyei maengc nor, ziouc maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh aqv. Naaiv deix yietc zungv baamh gen nyei ga'naaiv haih baaic huv waaic zitc nzengc nyei. Mv baac ih zanc dongh mbuo m'zing mangc maiv gaengh buatc nyei ga'naaiv, yietc liuz maaih jaax-zinh yaac yietc liuz yiem. Mbuo aengx mangc da'cietv yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem, maiv gunv jiem haih zitc, corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Yiem naaiv Bide longc longx haic nyei nyungc zeiv daaih beiv jienv gorngv, yaac longc longx jiex wuov joux waac, gauh jaaix jiex. Bide gorngv taux Tin-Hungh seix mbuo nyei sienx fim se benx gauh jaaix jiex nyei sic. Jiex mingh Bide yaac longc naaiv joux waac camv taux siec nzunc. Ging-Sou gorngv sienx fim se gauh jaaix jiex jiem, maiv gunv jiem haih zitc, corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Sinx jiem se hnangv naaiv. Jiem wetv cuotv daaih oix zuqc dorh mingh longc douz sinx. Se maiv zeiz oix buov waaic jiem, mv baac longc douz buov se weic oix sinx zien jiem cuotv daaih. Zien jiem cuotv daaih cing-nzengc nyei. Douz sinx jiem wuov zanc, zien jiem oix yuqc nzengc daaih. Maaih maiv zien nyei ga'naaiv zorpc jienv nor, ziouc oix zuqc cuotv daaih, yaac zuqc ndamv guangc mingh kungx zengc njiec zien jiem hnangv. Bide ziouc dorh naaiv norm nyungc zeiv daaih beiv jienv njaaux taux mbuo Giduc Mienh zuqc siouc kouv nyei jauv. Bide yaac gorngv mbuox mbuo duqv njoux se maiv zeiz longc haih zitc haih waaic nyei jiem nyaanh daaih zuoqc, mv baac se longc jaaix jiex maiv lamh gorngv dorngx nyei nziaamv, se Giduc ganh nyei nziaamv zuoqc mbuo. Mienh muoz aac, ih jaax hnoi Tin-Hungh sinx mbuo. Tin-Hungh dorh mbuo mingh an jienv jorm haic nyei douz-nzauc, se maiv zeiz oix hoic fai zoux doqc mbuo, fai bun mbuo buangh hienv haic nyei sic. Mv baac Tin-Hungh oix duqv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz hnangv zien jiem nor. Tin-Hungh longc naaiv nyungc za'eix weic haih duqv zien jiem daaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv nyungc za'eix se ceix mbuo Giduc Mienh duqv siang-fiem-fingx daaih bun mbuo zuangv Ziouv Yesu. Zuqc seix zuqc sinx nyei ziangh hoc, laih hlopv haic nyei fiem-fingx oix ndutv nzengc, ziouc zengc benx zien jiem hnangv. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv benx Tin-Hungh longc njaaux mbuo Giduc mienh nyei horqc dorngh aqv. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo maiv nangc haiz mienh hnangv naaiv njaaux ndongc haaix aqv. Mv baac mbuo zuqc njaaux daaih gorngv, mbuo oix zuqc hoqc hiuv haih diev duqv nyungc-nyungc buangh nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih caux yie, mbuo maiv maaih banh zeic haih hnangv naaic diev duqv. Mbuo zungv maiv haih diev duqv. Mbuo zuiz-mienh kungx oix zuqc liepc dingc hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo kaux Giduc nyei nziaamv oix njoux mbuo. Tin-Hungh ganh yaac oix ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Tin-Hungh heuc mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh. Tin-Hungh longc kouv naanc weic oix njaaux mbuo, zorc mbuo, bun mbuo zuangv Ziouv Yesu, bun mbuo benx dongh Tin-Hungh a'hneiv haic nyei fu'jueiv, yaac bun mbuo oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei sienx fim hlo benx domh mienh daaih se maiv maaih ganh diuc za'eix. Kungx maaih nduqc nyungc za'eix hnangv, haih tengx mbuo maaih sienx fim hlo daaih benx domh mienh se weic sienx diev kouv naanc. Baamh mienh longc nyei ziex nyungc za'eix se kungx bun mbuo maiv lamh hnamv. Kungx bangc Tin-Hungh bun mbuo longc nyei za'eix haih tengx ceix mbuo nyei sienx fim henv. Ging-Sou aengx gorngv, taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, yie ganh sienx gorngv taux ziangh hoc Ziouv aengx nzuonx daaih wuov zanc, mbuo zungv oix weic mbuo buangh nyei kouv naanc laengz zingh haic Tin-Hungh. M'nzioux mbuo zungv oix gauh buangh kouv naanc gauh camv jiex daaih nyei mv bei, weic zuqc mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov zanc, mbuo ziouc diev duqv aqv. Weic sienx fim buangh nyei kouv naanc maaih jaax-zinh ndongc haaix nyei jaaix. Meih hnamv mangc gaax gong-zoh mbuo buangh nyei kouv naanc. Bide fiev naaiv i zeiv da'yietv taux da'nyeic Bide wuov zanc, ninh ganh hiuv aqv. Maiv lauh ninh zungv oix zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax daic. Bide gorngv taux ninh weic sienx fim buangh nyei kouv naanc, taux Tin-Hungh nyei nza'hmien ninh ziouc hnangv duqv maaih jaax-zinh gauh jaaix jiex jiem. Dongh naaiv aqv, mbuo oix zuqc mbenc jienv zuov taux oix duqv nyei buonc. Se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc kouv naanc, mv baac mbuo yaac maiv zoux dorngc, maiv zoux zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv muangx Ziouv nyei waac, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo haih diev jienv zuov taux Ziouv daaih nyei ziangh hoc mbuo za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, mbuo yaac duqv zipv zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Mienh muoz aac, yiem naaiv hnangv Bide gorngv taux nyungc baav dongh maaih jaax-zinh haic nyei zingh nyeic. Da'betv yiemc Ging-Sou gorngv, maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv, zungv maiv maaih waac gorngv. Naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh weic mbuo maaih eix leiz haic. Oix zuqc jangx jienv Bide ganh lengc jeiv duqv buangh Ziouv Yesu camv nzunc nyei. Bide gan Ziouv Yesu jiex mingh jiex daaih 3 hnyangx. Maiv gunv wuov zanc Bide ganh ndorpc ziex nzunc. Taux yiem Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen, Ziouv Yesu mbenc ziangx njuov caux mbiauz ziqv bun Bide caux sai-gorx mbuo nyanc. Ninh mbuo ziangh muonz zorqv maiv duqv mbiauz, hnyouv yaac sie. Wuov ndorm nziouv nyei Ziouv mbenc ziangx lungh ndorm hnaangx, heuc sai-gorx mbuo faaux mbienx daaih nyanc. Yie ganh hnamv daaih Ziouv yiem wuov zuov Bide mbuo lauh nyei. Yie hnamv daaih m'nziex Ziouv oix gorngv mbuox Bide, Bide aac, yie bungx hnyouv meih maiv duqv niaa. Weic haaix diuc meih guangc jienv biaux? Yie oix mbuox meih oix mingh haaix zoux haaix nyungc, gunv sueih eix mingh zoux aqv. Yie bangc maiv zuqc meih aqv. Mv baac zien sic Ziouv maiv zeiz hnangv naaic gorngv. Ziouv naaic Bide, Yo^han nyei dorn, Simon aac, meih hnamv yie nyei fai? Ziouv hnangv naaiv naaic Bide, Meih hnamv yie nyei fai? Bide se gorngv waac hlo nyei mienh. Ih zanc yiem naaiv mingh ninh maiv gaamv gorngv waac maux aqv. Ih muonz Bide dau Ziouv naaic nyei waac gorngv, Ziouv aah! Meih hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Yiem wuov Yo^han Sou 21 zaang 17 yiemc. Nqa'haav Bide benx dauh zunh doz henv haic nyei mienh, yaac benx dauh dauh gong-zoh, gaamv jiez sin daaih zunh doz yiem mienh camv nyei dorngx. Ih hnoi Bide gorngv mbuox meih caux yie, maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Cing-nzengc nyei Singx Lingh tengx mbuo hiuv dingc nyungc-nyungc gorngv taux Giduc se za'gengh zien nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz aac, dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo hnamv Giduc, nyungc-nyungc ziouc oix longx nzengc daaih. Maiv maaih ganh diuc za'eix aqv. Yiem naaiv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc sou-nzaangc yaac maiv haih tengx duqv meih, se gorngv meih maiv hnamv Giduc. Giduc yaac maiv haih longc meih tengx ninh goux mangc ninh nyei ba'gi yungh. Ging-Sou gorngv, maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv. Zungv maiv maaih waac gorngv. Naaiv joux waac zoux bun meih nyei mba'nziu mbokc-mbokc nyei fai? Meih za'gengh hnamv Ziouv Yesu nyei fai? Fai meih corc nanv wuonv daic mi'aqv? Caux maiv maaih eix leiz wuov deix jiu-baang nyei leiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, Giduc za'gengh longx haic. Simon Bide ninh za'gengh hnamv haic Giduc. Baulo yaac hnamv haic Giduc, caux longc nzengc hnyouv fu-sux Giduc nyei dauh dauh gong-zoh yaac hnamv haic Giduc. Yie hnamv jienv ih hnoi meih haiz liuz yaac oix hnamv Giduc camv jienv faaux. Se gorngv hnangv naaic nor, meih buangh nyei nyungc-nyungc sic, Giduc ziouc haih tengx meih mbenc cung, yaac tengx mbuo hmuangv doic haih maaih taaih-baengh nyei. Naaiv za'gengh longx haic, dongh Giduc nyei hnamv tengx dorh mbuo hmuangv doic maaih laanh hnamv laanh. Maiv daan tengx hmuangv doic hnangv, yiem jiu-baang yaac haih tengx maaih laanh hnamv laanh, yaac tengx meih haih caux ganh dauh mienh horpc hnyouv haic. Se gorngv meih hnamv Giduc yaac bun Giduc nyei hnamv yiem meih nyei hnyouv, Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc, Tin-Hungh haih tengx mbuo nyei oc. Ging-Sou aengx gorngv, meih mbuo yaac sienx ninh ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv. Zungv maiv maaih waac gorngv. Hnamv Giduc se tengx mbuo nyei hnyouv za'gengh maaih zien orn-lorqc haic. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih se maaih njien-youh orn-lorqc wuov dauh Giduc mienh fai? Meih za'gengh horpc zuqc hnangv naaic nyei mienh. Meih se hungh nyei naamh nyouz. Maaih hnoi meih zungv oix duqv buonc dongh Tin-Hungh laengz jienv oix bun mbuo duqv nzipc nyei buonc. Mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se za'gengh longx haic aqv. Da'juov yiemc Ging-Sou aengx gorngv, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim. Yo^en se benx yietc nyungc dongh douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac nyei dauh dauh tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh gorngv taux. Ih zanc gong-zoh mbuo yietc zungv tengx jienv zoux zingh ginx gorngv taux naaiv. Naaiv se tengx orn haic weic sienx fim buangh kouv naanc nyei Giduc mienh nyei hnyouv. Mienh muoz aac, ih zanc mbuo aengx daaih mangc taux diev kouv caux Tin-Hungh nyei waac. Da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, douc waac mienh gorngv taux Tin-Hungh oix bun meih mbuo nyei en. Ninh mbuo longx-longx nyei zaah mangc yaac zimh lorz naaiv njoux en. Yietc zungv Tin-Hungh nyei douc waac mienh dauh dauh zungv gorngv ndaangc taux Tin-Hungh nyei njoux en nyei jauv. 11 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, naaiv deix mienh maaih Giduc nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo gu'nyuoz. Jaa-ndaangc gorngv, Giduc oix zuqc siouc kouv, mv baac nqa'haav oix duqv nyei njang-laangc. Ninh mbuo qaqv zaah mangc naaiv deix sic taux haaix zanc cuotv, yaac oix hnangv haaix nor cuotv. Mienh muoz-doic aac, yietc zungv douc waac mienh yaac gorngv taux Giduc oix zuqc siouc kouv, caux Tin-Hungh nyei en dongh fiev jienv wuov I^saa^yaa 53 zaang, caux Singx Nzung Sou 22, aengx fiev ziex norm dorngx. Ging-Sou gorngv, nqa'haav oix duqv nyei njang-laangc. Yaac maaih fiev jienv wuov I^saa^yaa 11 zaang caux Singx Nzung Sou 45 zaang, caux yiem loz-ngaengc waac ziex dauh nyei douc waac mienh ziangv jienv fiev gorngv taux weic sienx fim diev kouv nyei jauv, caux nqa'haav Giduc oix daaih naaiv baamh gen zoux hungh, gunv baamh gen duqv nyei njang-laangc. Ging-Sou aengx gorngv, Singx Lingh yiem ninh mbuo gu'nyuoz jaa-ndaangc gorngv, Giduc oix zuqc siouc kouv. Naaiv joux waac lengc jeiv tengx mbuo hiuv duqv Ziouv Giduc nyei Singx Lingh yiem wuov loz-ngaengc waac wuov zanc tengx jienv douc waac mienh fiev daaih. Naaiv douc Ging-Sou nyei waac caux ziex norm dorngx fiev daaih nyei Ging-Sou fih hnangv nyei dengv jienv gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mienh fiev douc douc Ging-Sou daaih. Giduc nyei Singx Lingh tengx dauh dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh fiev douc douc Ging-Sou daaih. Mienh muoz aac, ninh mbuo fiev nyei jauv ninh mbuo ganh zungv maiv bieqc hnyouv. Ninh mbuo ganh yaac qaqv lorz fiev daaih nyei eix leiz. Naaiv deix mienh maaih Giduc nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo gu'nyuoz jaa-ndaangc gorngv, Giduc oix zuqc siouc kouv, mv baac nqa'haav oix duqv nyei njang-laangc. Ninh mbuo qaqv zaah mangc naaiv deix sic taux haaix zanc cuotv, yaac oix hnangv haaix nor cuotv. Dauh dauh hnamv nyei mienh muoz aac, yiem wuov ziex douc loz-ngaengc waac duqv fiev jienv gorngv taux Giduc oix zuqc siouc kouv nyei jauv, yaac ziex douc Ging-Sou dongh gorngv taux Giduc maaih hatc maaz zoux nyei nyungc-nyungc, caux jienv gorngv taux Giduc gunv baamh gen nyei 1000 hnyangx wuov zanc, caux zorpc jienv gorngv taux Tin-Hungh nyei en caux Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh ninh mbuo za'gengh maiv bieqc hnyouv nyei jauv aqv. Hnangv yiem wuov I^saa^yaa Sou 53 zaang gorngv taux Giduc oix zuqc siouc nyei kouv naanc, caux yiem wuov 11 zaang, I^saa^yaa aengx gorngv taux Giduc daaih gunv baamh gen wuov zanc, Giduc oix buangv nzengc domh hatc maaz caux domh njang-laangc, weic orn Tin-Hungh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Naaiv diuc jauv se doix ngaanc haic nyei sic. Ninh mbuo fiev Ging-Sou wuov zanc ninh za'gengh hnamv maiv mengh baeqc yietc deix, naaiv hnangv haaix nor haih benx mingh nyei sic. Se hnangv ninh mbuo mangc daaih buatc maaih i norm mbong-ningv, mv baac mangc maiv buatc i norm mbong-ningv nyei mbu'ndongx qangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv baac meih caux yie ih zanc mbuo yiem lengc jeiv haic nyei ziangh hoc, se mbuo yiem Giduc zuqc siouc kouv jiez daaih liuz nyei ziangh hoc, caux Giduc oix daaih wuov zanc buangv nzengc domh njang-laangc nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo mangc naaiv deix i kang sic benx i norm domh mbong-ningv nor, meih zungv oix bieqc hnyouv taux dongh douc waac mienh gorngv taux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic aqv. Se dongh Giduc siouc kouv wuov norm mbong-ningv, caux Giduc oix zoux hungh gunv weic nyei jauv wuov norm mbong-ningv. I norm mbong-ningv nyei mbong-qangx se dongh Giduc mienh nyei jiu-baang wuov zanc aqv. Se jiu-baang liepc jiez daaih duqv 2000 hnyangx nyei ziangh hoc aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Ziouv weic ih hnoi nyei Ging-Sou gengh njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun mbuo dauh dauh, bun mbuo muangx Ging-Sou, hoqc hiuv Ging-Sou liuz, bun mbuo yaac maaih qaqv haih ei jienv zoux, yaac bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Tov Ziouv ganh tengx mbuo dauh dauh orqc, bun mbuo yiem norm seix zaangc, bun mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, mbuo corc hiuv Tin-Hungh camv, hnamv Ziouv Yesu camv jienv mingh, yaac bun mbuo hiuv Ging-Sou camv, yaac bun mbuo ei jienv zoux, yaac bun mbuo maaih sienx fim camv jienv mingh, bun mbuo hlo jienv benx domh mienh mingh, bun mbuo zuangv Ziouv Yesu. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic, aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi tov Tin-Hungh caux mbuo yietc zungv dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv mbuo nyei maengc orqc, bun mbuo maaih baengh orn, maaih njien-youh yiem norm seix zaangc, yaac mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac buatc Ziouv nyei hnamv, buatc Ziouv nyei fuqv, buatc Ziouv nyei en daaih taux mbuo nyei maengc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh oc. Tin-Hungh hnamv mbuo, maiv gunv mbuo se benx domh zuiz-mienh. Baamh mienh zoux zuiz mingh leiz go cin-nzengc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, paav Yesu Giduc daaih daic zuoqc mbuo zuiz-mienh, bun mbuo caux Zaangc Ziouv zoux nyei, Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Oix duqv baengh orn, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Ziouv Yesu zoux jauv bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, laengz bun mbuo duqv longx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en ceix njiec daaih bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu, mbuo dauh duqv siang ziangh maengc, duqv Ziouv guangc zuiz, zipv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih hnamv mienh yaac haih hnamv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc oix jienv Ziouv nyei waac njaaux. Zuotc Ziouv zoux nyei, Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.